Ako gidring ni Bogs Arindain. Usa ka bagitang pintor. Gilgig nga pintor mao ni iyang regalo sa akong birthday. Maabot nga birthday. Salamat. Mo ni ang imong naong nga ako gidring. Oh. O ikaw taga Barili, Cebu. Cebu. Ang Barili, Cebu murang nandapit sa south. Basta kay napita. Karon dinhi karon sa Cebu City, sa siyudad sa Cebu. Nagkita ta ug akong gihatod ang imong naong nga niadri gikan pagyud ko sa Quezon City sa akong art gallery. Mo ni ang imong naong ug ang drawing mo Bogs Arindain. Banggitang Pintor. Pangitay og gilgig. Ngilingig pa yun. Puting kuyawa.